Cukôp lagak-lagak, boh kayèe lagak-lagak, macam modern óh lheueh nyan tabak hana lam donya. Hantom geungieng dub nan lagak. Tutôp tabak meulimpah lagak, warna-warni, bèe cukôp wangi. Boh kayèe macam-macam lam tabak nyan. Geutanyong, "Hai Maryam, pane kah nyoe?" Geujaweueb lé Siti Maryam, "Ma'idatan minas sama." Yakin lôn nyoe ata neupeutreun lé malaikat. Pakon? Karena lôn pasrah kepada Allah. Lôn tinggai di sinoe hana lôn teubiet, hana sapeue-sapeue. Cuman lôn mengharap ridha Allah. Maka Allah Taala neuteupeue keubutuhan lôn. Lôn kalon tiep saát, watèe lôn ka meuhi deuk, watèe pruet lôn ka meuhi hawa keu makanan, maka lôn kalon bayangan itamong rot jeuneula nyan. Sabe na bayangan tamong, dua droe, lhèe droe, bahkan ramé-ramé. Bak jaroe ureueng nyan na tabak. Geupinah tabak nyang kana, geugantoe deungon tabak nyang laén. Óh watèe eunteuk geugantoe tabak nyan, geumé tabak nyang laén deungon macam-macam makanan nyang na di dalam nyan. Tahun. Nyan pakon keujadian lagèe meunan? Soe nyang jak intat? Peue hantu? Meunyoe teukeudi hantu jak ba, kon boh kurma iba. Peue cit igoe kaméng. Ai peue itu maya juga. Ata nyang na lam paya. Ha. Tetapi itu mudah bagi Allah. Bagi soe? Bagi ureueng nyang meuridai di ateueh putra nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe tanyoe tayakin nyang tanyoe peubuet nyoe peurintah Allah. Peurintah Allah Taala geuyue meuiman, meuiman beubeutôi. Peurintah Allah Taala geuyue tamong dalam Islam, udkhuluha fi silmi kaffah. Tamong dalam Islam beubeutôi. Ha. Maka ureueng nyang nafsu geuhnyan nafsu nyang radiyah, nyan nafsu nyang radiyah nyan han tateuoh mita tingkatan. Karena nyan hana lé rumoh. Putra, hari-hari pembawaan geutanyoe, cuman yang kita cari di sini yaitu ridha Allah. Ridha Allah. Nyan hana pike lé keu deuk, hana pike lé keu grah, hana teuingat lé keu makanan. Na ureueng nyang lagèe nyan, dum. Pat ureueng nyan, watèe hana ta-eu lé geutanyoe, até hana geutanyoe lagèe nyan, i gob na hai teungku. Ha, hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, hai syedara meutuwah, watèe ata nyan tapeugah tanyoe hana mungken lé wali-wali Allah. Gobnyan karena ka ridha di ateueh peurintah Allah, hana geujak saho, cuman berzikir, terus mengingat Allah, berzikir dan berzikir dan berzikir. Gobnyan cuman mengharap ridha Allah, maka Allah Taala akan geubri keupada gobnyan. Na goe ka beuet Quran. Watèe awak droe goe ka beuet Quran, watèe geutanyoe tabaca Quran, cerita Siti Maryam dalam Al-Quran. Watèe Siti Maryam neuduek neukaluet. Hah? Neukaluet dalam Masjidil Aqsa. Neujak keubah lé ureueng syik neu dalam masjid. Watèe gobnyan ka meuhi dewasa, geuwakaf. "Inni nadartu ma fi batni." Neupeugah lé mak na jameun. Karena ureueng nyan ka treb hana aneuk miet, dudoe geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe teukeudi neubri aneuk miet keu lôn, barangkasoe jeuet, ya Allah, agam pih jeuet, inong pih jeuet. Jangan biarkan aku sendiri dalam dunia ini, ya Allah. La tazarni fardan fa innaka khairul wa anta khairul warisin. Ya Allah, jangan biarkan aku menyendiri di dunia." Ha, bèk hana keuturonan lôn, ya Allah, neubri keuturonan. Dudoe lahé lah Siti Maryam. Siti Maryam nyan adalah mak Nabi Isa alaihissalam. Watèe gobnyan tinggai dalam masjid, hana makanan sapeue tan. Peue buet gobnyan dalam masjid? Geuiktikaf, geuibadat. Hanya memanggil, berzikir, menyebut nama Allah. Imran ayah gobnyan. Bak saboh uroe geujak gak tamong. Geutamong geujak jingeuk lam kama, meusti lagèe kama geutanyoe, kama rot nyoe. Gobnyan na dalam nyan, hana ureueng laén meusidroe. Pintoe tutôp. Gobnyan dalam geusujud, inan geumeuratéb, geuseumayang, nyang keu nyan tugaih geuh. Óh watèe geujak ayah geuh gak saweue, makanan meulimpah mangat. Boh kurma, ubé-bé kupiah. Pak bai, Di langét. Gohlom na boh kurma ubé-bé kupiah. Ubé-bé boh u. Tujoh teutap pajoh. Ireumpok mutah teuh gohlom habéh. Cukôp lagak-lagak boh kayèe, lagak-lagak macam modern óh lheueh nyan tabak hana lam donya. Hantom geungieng dub nan lagak. Tutôp tabak meuleumpah lagak warna-warni bèe cukôp wangi. Boh kayèe, boh kayèe macam-macam lam tabak nyan. Geutanyong, "Hai Maryam, pane kah nyoe?" Geujaweueb lé Siti Maryam, "Ma'idatan minas sama." Yakin lôn nyoe ata neupeutreun lé malaikat. Pakon? Karena lôn pasrah kepada Allah. Lôn tinggai di sinoe hana lôn teubiet, hana sapeue-sapeue. Cuman lôn mengharap ridha Allah. Maka Allah Taala neuteupeue keubutuhan lôn. Lôn kalon tiep saát, watèe lôn ka meuhi deuk, watèe pruet lôn ka meuhi hawa keu makanan, maka lôn kalon bayangan itamong rot jeuneula nyan. Sabe na bayangan tamong dua droe, lhèe droe, bahkan ramé-ramé. Bak jaroe ureueng nyan na tabak. Geupinah tabak nyang kana, geugantoe deungon tabak nyang laén. Óh watèe eunteuk geugantoe tabak nyan, geumé tabak nyang laén deungon macam-macam makanan nyang na di dalam nyan. Tahun. Nyan pakon keujadian lagèe meunan? Soe nyang jak intat? Peue hantu? Meunyoe teukeudi hantu jak ba, kon boh kurma iba. Peue cit igoe kaméng. Ai peue itu maya juga. Ata nyang na lam paya. Ha. Tetapi itu mudah bagi Allah. Itu mudah bagi Allah. Bagi soe? Bagi ureueng nyang meuridai di ateueh putra nyang geupeurintah lé Allah. Meunyoe tanyoe tayakin nyang tanyoe peubuet nyoe peurintah Allah. Peurintah Allah Taala geuyue meuiman, meuiman beubeutôi. Peurintah Allah Taala geuyue tamong dalam Islam, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Tamong dalam Islam beubeutôi. Pajan beutôi Islam geutanyoe? "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Meunyoe peureulèe geutanyoe beubeutôi Islam, bèk lé tameungon ngon Iblih. Seulama mantong tameungon ngon Iblih, maka Islam tanyoe hana sempurna. Tah ciri-ciri tanyoe meungon ngon Iblih. Ureueng nyang meungon ngon Iblih nyan pat ciri-ciri, pat alamat? Mencintai dunia. Tanyoe galak keu asoe donya nyoe, watèe tangieng kaya gob hawa di tanyoe. Tateubiet lé geutanyoe kon tanyoe ibadat, tajak hareukat uroe-uroe malam. Meunyoe untuk peusép ata donya, maté-maté tatem. Meunyoe untuk jak peusép ata akhirat, uroe Jumat han geujak u meuseujid. Kon tiep uroe, uroe Jumat han geujak. Lé ureueng agam, lé ureueng inong, seumayang wajéb han geutem. Nyan ban. Nyan ban keujadian. Meunyoe lagèe nyoe keuhidupan geutanyoe, meunyoe tanyoe ka tameuabéh, siapa yang karam dengan permainan dunia, maka orang itu akan binasa di dalam neraka. Tinggalkan kemewahan duniawi, biarlah apa saja yang diberikan oleh Allah, radiyah. Radiyatan mardiyah. Meunyoe tanyoe taridha keu Allah, peue atra nyang geujok nyan tacok, nyang peunteng haleue, asai lé geutanyoe na peue tapajoh, mangat ngon hana mangat, asai panyang umu teuh, ék taibadat ka jeuet. Nyan mardiyah, maka Allah akan geuridai di ateueh keuhidupan geutanyoe. Meunyoe tanyoe taridha keu Allah, Allah geuridha geutanyoe. Meunyoe ka meuridha-ridha kiban keujadian, "Fadkhuli fi ibadi." Hai hamba meutuwah, bèk lé ka duek inan. Tamong gata dalam keulompok hamba Lôn. "Wadkhuli jannati." Tamonglah gata dalam syurga. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem, tameujak-jak, tameupeuingat-peuingat, tameujaga-jaga, tajaga peurasaan gob, tajaga peurasaan droe teuh, tameudeb, tameugöt-göt dalam dunia nyoe, untuk bak tapeumudah droe, tapeumudah ureueng laén bak ibadat. Insya Allah, geutanyoe akan na dalam bantuan Allah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Oh, lam. Tafadhal.